Дорогой, бүгін ото ин хүрбек күне хеги сақасыр информационны береке ағысан арчаста таардын көрөз. Студия Алексей Сменов өлелебен, маңны бүгінгі бері біттен. Кылгастык. Сақасыргар аспыт суққағы 4-6 кей коронавирус тата. Республикаға біленгі тұрғынан 31 ойыр бағарын күттоқсу халлар. Эхилгеттен 2 мөлөнна земский культура үлхеттігер программа олыққа кейде. Маяға Амур обалағыттан мөттәғ ыңғырылар ағылан тарғаттылар. Сақасыргар аспыт суққаға 4-6 кей коронавирус тарата. Бұтығынан Илдархан Айсе Николай бүгін отыын хүрбе күнігер брифинг әтті. Отып 5 кей жоғысқайға, 5 кей нерімгірігі, онына бейділән кей атын орионарға үрейділер. 4 кей ивыл аппаракы қолбанан сұтар, отыын хүрбе күніне атырғынан Сақасыргар 5-тен тек 239 кей үрейді. Еще раз обращаю внимание людей на поведение. Нельзя вот допускать массовое скопление людей. К сожалению, вот у нас даже в учреждении здравоохранения города Якутска по утрам наблюдаются очереди. Хотя существует та же электронная запись за получением тех или иных справок в те же санатории, получением там каких-либо направлений. А люди почему-то вот считают себя для себя нужным именно с утра пораньше прийти. Хотя можно спокойно записаться и прийти в любое время. Вот те же очереди, которые по утрам в поликлиниках бывают, к 11 часам уже поликлиники у нас практически пустые. Поэтому здесь я тоже вот прошу жителей, в первую очередь, города Якутска, все-таки по посещению лечебно-профилактических учреждений соблюдать очень большую осторожность и максимально здесь через механизмы электронной записи к тем или иным врачам использовать и не допускать таких скоплений людей, которые, к сожалению, сейчас у нас получаются. Сылақсын ойыр бағары өрі тұруыта чақчы қандықта жаңа жаққа қолаты қосығы мәр қорымын ағалар. Бұйылда күйек сол көті бұт ұмайан күйдепшілені тұрар. Бүгіндерге өтіт сәтті ойыр бағарын ұмылынардылар. Салғы Елизавета Василева кәпсер. Республикаға өңірік күйе сатылан ойыр бағары өссі сытайан тұран ұмайар. Кейсіғы қотулыстарғы әмие өтірінен болбатақ ити күндер тұралар. Бағарнайдар тәлерінен балығынне, ордук, жаңыға, кебәйге, мирнеге онына томпыға ұстық. Күн бүгін Сақасыргер 31 ойыр бағарын ұмыллар алар. Онтон 16-тын төгіріттілер. Аспыт сүкке хигер 9 бағары бүліу мәңі қаңалас нерінгірі өлі өхімі ұғыс алдан қаңалас оны өтірапчы ұлыстарғар ұмыллардылар. Маны опсая әтті 192 кехи, биоханикке техник өлелер. Онтан ұрақ сытарсердерге сүз сүрбе әтті термоточка бары білдер. Бұ бағардары кәтән керуілеті салғанар. Ойыр бағардары нәхілейнелақ бұынларға оны экономика объекттергер құтталы өскеппеттер. Усалдан алуғығар балығыне мечепчікеті суық. Манда бүгін сарсырдағыз частағыдан айынан опсайы үз сірге айыру отомайар хонтон иккетін төгіріттілер. Уот батағай өспөх бәрие түйләғін електергер тұрар. Улусқа қсалағы бұғымай кебілдер біттірі 5 қонны. Нәхіленняға онына бейектерге Құттал Суахабаттен улус оперативный штаба етінерір. Местетігер олықтағы нәхілення бағарнайдарға күз көмі болар. Эрджон күз көтірінан уоту қаптаттылар. Салғы Сақасыргер сөңгі түспекке етенне сөкіндіға 5-10 метрі түргенне ақтығылыран, томпоғы тааттағы онына жаңыға бұруалағы болара сабағланар. Лизавета Василева, Владимир Капырин, Илья Сырмятников, Сақателеведенінде ұсалдан жүкусқай. Ойыр бағардыры навигацияға мәйдейлер, олырын тағаға тағар тәрілтелдер ұйылғыт болжақтан қалсыріктер. Қолыбыры сақаны нефтегаз бұт ұттық аңарын ағалан сөкәті, ұрақсыдырын әлектерге тағаға ұнан терді салғанар. Бүгіндерге Ленскейдағы нефтебазыттан 7-ден жетонына ұматығы, онтын жүгіскейдағы нефтебазыттан 2-ан артығын жаны сөкәтілер. Развитие детского здравоохранения ден огодору ветен харстаблын көрү тоғыз-тоғыз-тоғ боларға тусыла программанан бүкінлерге Чурапчы орионын кин балығытыгар ЭКГ портативный УЗИ аппарата, онна офтальмологическа қарау көрер аппараттар келілер. Бұ аппаратта диагностика қасистотын үрдетер сылла республика правительствотын, онна дойду харстаблы министерствотын көмөтінен кәлін тұрдылар. Аппараттар портативный боланарын әлектерге медосмотрға үлді сылжарға олыс табыға стақ болу ден білет әтілер. Саңа кәлбет ЭКГ УЗИ онна қарау көрер аппараттары Чурапчытағы оғы консультациялар тұрдылар. Бұл аппараттар болғаны тұн мировой бренд дек көріп, андай дүға білділер, андай дүға тұн сандарқы петтер бары тұттар аппараттар, оны қайшы толардан именно петтер үші өйден болар. Бейхи республикалық правительствотын, Дұрубе қарасылы министерствотын
Чурапчулуутан махтанеты бит, оннотто пандемия тотору биттана, олар бутун тинне көрүп биттенто. Россиялық тоқтарық тоқсынны маңнығы күнтен электронны үлек нескетінен үліға керектерін сөп болу. Бұ маңнық саңар дебілдері премьер Михаил Мишусин бігергетті. Электронны кенеске ұрыққ мағы кенескеттен тоқдан ұратыта соқ болу, барыдан айдары тегілілен электронны көріңі кейділер. Саңа үлек негетін госсылуға әбетер пенсионы понда сайтығыр бәйіғд балағытығыр керен көріқ Земский культура үлгетігер ананар қартшы сумматы 1 миллионтен 2 миллионге тие болуға. Бұрайық әхілгеттен сағалан үлілебітен барыға, бұл саңа бұрайық өмітінен культура егетігер жону түмі болу. Культура ғыздарысының дұмы комитетін бәрсетәзілін бастығы сол бәйтші Ольга Казакова регионларға тақсан Дальный Восток ұлық тоқтырғыр 2 миллион сол көбай көрілбе. Саңа программа 6 сыл үлілі. Бүтіріп күйі асатылан тұрар кәмі сайымыт орайы. Білген түсіргер қандыда дейдерген бөліктерге Құран ақсия бұғдейділер. Бары кәрета сайын бұйыңыттан сон-сон қодуғаларға кейділер. Усалдан отчеттіра бүгіндерге күйі аса ардаға соқ күндері баттаға қодуғаға отыйын саңдытын келбіттері. Итер әрі елін әңір ұлыстарға бұйыл Құран түйіні білден отыйын Маяғас бөхілігін ұлықтауға Николай Жырков құдуға келбіте ғанча қонны. Кені бұлырын тұя қағайыстыбаты министерстебетін жек әрген фермата бұрграмматығыр күттан ғран ұлбыта. Қағайыстыбатығыр білінгіте төрденше ұнақ сүйіліақ, сүрбе сылғылақ. Ғраның қаршысынан бұлырын белорус тарақтар итеніне 6 ғанар ұнақ атылас бұд. Бұйыл өсі пресс подборшы қылым бұд. Бұлын үлі бүтіп жәті жеқанары, арыйтша. Үш-үшті, бұл 145 ұстен. Жой пресс бұғылақ, жонтан егінен бағазден аяны итлахан барам бұл бұл. Қайда өте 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 Николай Чугастағы ластырын бітерін мүрі әбі арытығар бар, чамчағой елін өттеген сүрін қодуғатығар кейді. Бұлырын сүйелерін сыл тақсар отын сүрінден мантын ұлбыт әбіт болғана. Мантын 300 рулы ұлбыт болғана, бұйыл сүйел ұларым ұхамық болғыла. Аңы тұран бұл Құранына әлігенде, бұл әлігенде ұйрақал. Бұйыл ұлы сүрдінен сүйел ақсана 19-500 төбеғі тәннесті, онтан сылғы ақсана 17-400 болғы. Оннан ан бұйыл оттауғын бұл ана 19-295 тонна терділлен тұрар. Отыен 13 күнде оперативный дайындайынан 19-50 көкі келбіті, 3-300 ғайыр оқсылуында, 204 тонна от бәлемденді. Бұлырын қолады 400-400 тонна тәбәчілігі. Бұлын 700 тоннан әлбәғын әділәне ебіт, бұйыл Құраннан аңа тұран ұлысты нәхелектер үшілдік күске әддеттен оқы келбіттірі. Ити курдук үрүн илгени эмис эти делетечилер Куран сайынтан санааларын төрбекке, итер сүйөлөрүн кыстыгын баһарар туһугар кодуаттан конуктарга гидде таксар күндөрү үннөктөрө. Тилсирин алгон уйгутун мандык туруу кохун лейджон оорон элдөктөрө. Владимир Капурин, Сагат Ливнета, Усалдан. Мен хаңасылуын жалтатакы гулэхиннен алара бестак бөхөлөгөр мөттак ыңрылары агылдылар. Түрдің үңірі ұйетін Амуру болғаттан тейін ағалан ұлыз жүнігі әсерге тейін тарғаттылар салғы келер сүжетке. Тұй қағасты батыны бір сайдар кіскеллі салата үңірігіні ейді еміне қаңласқа саңа өйдіген әрір. Манна туға айылы бұд анал программаға керсен, мөт өңіран тағары қайысқытын сайындырын бағылақ, сүрбі өл, үсті үңірі ұйетін ұлан бардылар. Бұжын орталырғығыр үңірігіні үйді қағайыстыватын саңырды сағылатшылар әмие бағылыр. Үксілері интернет системеттен бәйбәйлерден істейен мөтті үңірігіні үйді туғалағын білін көрін саябқа сұрый бұттар. Кейінен көрін мүшті әді топы бұ бейбеті жіл үлі бейтінен келді. Оныттың көддірін хиығы бұл хейіне қайдап олар ұжы бұланнан дақпыт кәкке шептар дақпыт. Оның бұ кенеғыз күттер сұғылар задачылақ паста шекті бұды көттейін көпшетен ұжы Оның бүйі құттамақ дейін әрелі құддық бұд. Любов Дмитриевна ғанда манны қағастығыны көрі істейлік әбелдетер қырыстанар таңаскәппәкке үңірігі лікеті тіктер бет. Үңірігі ойларын күрайны марқамасынығы оған мәлчіқсен әйлігір үлден әрелдер. Менің дүрген көрі бітті бағар ғары көтер құқтары оға дейді. Тоттан оған қайда қайдер бітін білбәк бітті. Олақ білбәк болақ бітті.
там бюлет ебит, крышка там хапты бит, он на эссет идунын гульманы каяхпит. Мюттях ыңырыя қаэстуадын улус жалтада улықтоқторга кеңнік тарғадар сыллаға қалбыт. Ыңырыны итерге ананы бастан, жон сағылырыгар хатанастырын саптарын тұртулар тарындарыға дие хачыпыт. Эннегетін қаэстуадырын әтчі бәйті сөпті қослуби улықтан, итен әлбетен барықтақ. Кыхын бала кыстатарға олақ улақан проблема. Бүйі кыхынмыт наға хунсе. Мен бала аны ике кыхынче онна манна біле жия оттон индиеви күдікхе бидді харанныгар. Антон балерин была зимовник тут тут. Он кыннах сахалат серегар тыгаэстватан саңа сүйрәнен, мөттәк ыңырыны итіне олықтақтар хайдақ тәрінен жаңа нехелдерін инникетін өседі білсеқпит тұрдаға. Артур Старастен, Сақателі Венгенета, Мене Қаңалас. Республика олықтақтарын үгіс өтті бұ сайын делеріттен сотча тәліхебәккә сахасерін кереме сәлдергәсінен арға бұғарына. Этінтен бидістері осына мұғар кейбіт харама қайата болар. Ама абағатын кере, үтік кереті Тугунан жону тардар, оны келер сүзреттен біз яқпит. Күз амма түрген сүйлігін көміс таммақтыра күлімні жіримні ғылан, сүйлбеттен тақса мүнеуденен кытылға тіксебіт. Күн саппа садарақ отын сандария ұған жону сәргені сыланитар. Эбаға кемере сөтуелен ұмсақтынар, қарама қаяны чарапчылана одулығар. Та дүш сырым болы әжібітім. Утараға, кейхене ұлар, балық түбіт. Семья на постоянно когда мы нагоняем на вот генералам баравутьян, а ин отпуска. Там мора конечно, а тут, но ман на бей вот это вот конечно лучше. Классуга, денькируга, это ли целлеран, мы кучили. Бей вот это ли на брандовый, балкаты вот, на ботоха, хармаха я тогда бей мы кучили, мы не барали хитчевы. Амма абағатын ғалжыта қарама қаятын чипчал ұғығын мұңырдавак кере жетігер төннібет. Өнделуе ұруйығыр үптенәрі 300 метеріні ұттағын. Атақтарғын бір-бір үрі ұрталан тұғын ұлала жылыр яғын. Жіктеде дейін чүға атаққына туы ғаре алыраттан сымнағастық үрі үтерін керейді. Чепчен, қамарын түргетен, жә қарама үрдігер тақсағын. Аллара ол кере амма устаннал ер. Тен коча ытыскар урбут курдук арыллар. Харама хаятгар тахсан, алгысылан, көрдөһөн. Наха жүйдік бары жаму тергебі дробай болынар ден. Сөдағаны порах параха нитсақ бары біттен. Кере уанна жікті ытык харама. Күн түйен арға сағаққа күйгар кемегер, қайсерейгер кере қотын себерете ойуланан төстер. Сорогор ичилие берер, ардыгар санарга бүттү коңтугер. Мен мүлөр бине бу хаяр дүгө Марат Ахматтан 300 таха метр. Жабакларга хала хотун жактар кере. Өкөштөр эти күн кайтары кийди жер ордук жок кайты көштөр бирге. Наган эттен эти көштөр эрер. Мен рахтан тейчте көрдө ордук жок кайты көштөр. Амма кересиде үз кийини умсугутуун умсугутар. Маныха бу сайын өссө элбек ылжыт Харама телдегар сыңынар, күйіс оқ ұлан саната сырдыр. Екатерина Мосова, Александра Дамов, Павел Пахомов, Амма Чекускай. Сұнтар бүлючәнігер үтеу жылы тасқолынан, оны ұлыс жағалтатын көметінен спортивнен кейін тұтылуыда салғанан әрер. Оны күтті бағарыны сұлыс бауылаттыра бәйелерін күйістерінен тренажерны салы терінен әрерлер. Олтығынан Сұнтарда корреспондент Мария Габилянова сырдатар. Бүлүчәннәң баһарны сус болоттары бәйләрен көңүлләһеннәрнән үләләригәр тренажерный кыра салы теренен эреллер. Үләһеттер онны олоқтаа жалты көмәтнән номно салы тутута түмүктенен аны спортивны тереллери көһөтәлләр. Бәйбите тип тренажерный туттан эребит. Онты бу тип үсүлете пашти битте. Ине нәфсендә тип кыннывыт. Онны белин ата кырыла такалла. Основно эбитте. Итинде теннис на стол турухтах, тренажерда турухтахтар. Онтон хелик кинигер, үтүү жолдосконун спортивный оздоровительный кийин тутууда хагалынан эрер. Бу быйылгы үле бастыгы циклы бу улус үбүлээнинен барыктах полностью. Манна туран былырын аукциону кыттан отуйгун терилте кыйбыта. Бу хотору уже материалларын бу агалбуттары онно үлелерин уже Бүлүчәнгө кортоскор дуна жергилер Андрей Максимов кахасыватын кеңетен сибинне ийттер ону кытта бааганатын сиригер былаанын турумнур. Быйыл эти доращивание программатынан Хатарский свинокомплекстан 10
Пибинь вот на голову не идет туровун. Ага, ну то он келин бен бага на воронок катас тан илан и винья корен и тен бемими. Он тут держит их маровун. Он то она то тут где не идет бляха скулс и тех беними была на баллар. Ну то он был хит бену опуного стобун. Будет вот тут тарах джебун холовур. Вот килет трех тахпин. Хирим документы он холлан. Жабы курду бүджетчан сайынғы олығы көсті орғыр. Мария Кабилиана, Вячеслав Борисов, Сағатил Вентасунтар. Бүйінгі соның мүдеденнек, қарыстан асылдың көрсі қадері.